Ayo diram gua. Ya, yuk. Cari brand bos. Wes, Pauloter. Oke, kita lihat apakah ada burung yang nemplek. Pauloter. Kita langsung cari. Oke, ini ternyata zong ada burungnya bang. Ini kita lihat lagi yang sebelah sini. Ternyata burung kawak langka bos, daun jati. Oke. Kita lihat kosong blong. Piye bos? Tangannya mana? Jempol no. Oke.